14 octobre 2022, Playa Serena, des Merdias. Ça vient de cette zone, ça vient de par là. C'est un bruit strident, ça fait des heures que ça dure. On se croirait dans une industrie. Même allongé dans mon lit, je l'entends. Putain, ça donne des acouphènes, ça fait mal à la tête. Moi, ça m'agace, j'ai mal à ma tête. C'est un bruit comme s'il y avait une industrie. Et c'est assez agaçant. Parfois ça s'arrête et puis après souvent ça commence. C'est de la merde, ça me pète les couilles.